Hello guys, welcome back to my Facebook page. Pini abang yo kejui arni kuma, kejui long itu mah di. Amatsi pujar dai long ke non jo jo putum tang tang yo. Non abang ke sala Bangalore na. Non abang ke ok nam dai ya ya. Ke yo tovar abang ke yo arleng kesung lok. Si ajagat abang ke yo la-an mane phone camera abang la-an min media mati guys. Nangtum jongsi labangso amonit aphan lang sila o putel am ha ta la hen. Yo. Tovar lapulo. Oh, guys. Kata ko ita kecheng review nang la on clear no. Lapen a video abang skip no, like comment abang ke tengni, tengni no. Don atum. Hornbill Festival alongsi nelitum kami kami tidi kala ladak jongsi nangtum lang tum prong te next video content along abang neli nangpaklang lapu lapen laso video along nanglitum komat masi lang ma kelang kangtung ma la comment nangpino comment box along nangpachini no anke neli nangtum aphan ko next video abang ke nangtum aphan nangpaklang thupo. Jo. Non abang ke lapu ke jo pan ya Serene Hill kelang me jo jagat hadi. Ubi thu ke, oh, pai ya nanglitum ladak jongsi shooting aphan abang, important ke shooting aphan abang kami. Location abang ke pakka pakka jo. Ho lapu abang ke hidi side lo, aman ke di hidi, hidi pusita me ladak abang ke inglong si hadi kheti klemdun pi he. Amatsi lapu abang ke always abang langmesen lo. Lasi la view hadi langmepik lo. Lapen lapu anat abang ke nelitum ok nam dampo ho ladak market lo. Yo. Plang pon thupo de. Hala biar abang ke la biar, building plang rim bon laso bap ingram umar didi adim abang thengpi thengphang dopik pi hedi. Amatsi jo. Oh, lake hidi lo de ho. Jo laso phak mem ham hang tu phak thak kachinghon do pulote. हे भगवान। Ai do abang kecheng men chup chup skip nama like ta tengni ne alang kachinghon ke support do pulote. Lasi jo lapu abang inglong pusitame building building hem side lo. Theklong le ta athema neli phone ya di ekdom 4X si sandak dak det pinang mati di amatsi itu lo. Ta asap suwe klang barim barang theklong ibo don atum hala lang pakano hopu hem side lo la inglong jo abang ke building hem side lo. Anpar pu abang ke jo hala dak an ke market lo. Non netum laso market along la dampo ke jo pu abang ke sok rot lap lo bon hala hidi. Jo. Ho la building jo anta jo hem ekdom sok abang hedi. Sok abang ke kalang lo sok lem lo ya. Lake mohila ta ya theklong le theklong rim hedi laso hem. Anpar ke non abang netum dampo a market abang bon check nang nang yo pini abang close check ne pini seta. Unang nanglitum aphan bor-ipen nangpaklang ponpo hedi kecheng abang jur abang skip no video abang lang thor no lalo. Tangte guys, mo market along le rok ansi nangpaklangpo. Non abang ke dokan nangle-et pen ok kalim nanglo guys, nangpaklang lo. Ano dokan lo jo. Dak jo. Pupuk kilin hamba nangpaklang lo lasi. Like comment abang ke share pengni rinot piveng de.